Emyaro eijwire amaizi otaireho n'ekinuuko nibyo birikukwakira waahika omu tauni ya Nyakashaara omuri Rubirizi Town Council kandi okukanya kw'ebi kwagyemesereza abeebembezi ba tauni kanso egi kubitamu enkaito bakwataniise n'aba Sky Seven Bar n'ab'ekitongore ky'amaizi ahabwa buranki ya Rubirizi okwongyera kushomesa abantu aha karungi k'okutuura omu mwanya murungi otaireho n'okwekwatiramu omu kuyonja etauni egi. Twingi abakushanga tushangire ngu kasasiro ebaire nyingi omu tawuni yaitu, so twateekaho pulaani y'okugira ngu buri kwezi tutungemu eizooba kureeba ngu twayoreka abantu kugira ngu kasasiro ni mbi kandi tugishorooze tugirundaane ahabw'okugira ngu abantu baitu beegyereho. Naakwata nka kasasiro, naamanya ngu kasasiro tekimwiniire mugasho, akagikwata akagiteeka omu baraza, emotoka neerabaho bwasheesha bwira. Hoona ogwo omuntu noogira ngu naaba naakunda eihanga rye nainga naaba naayenda kurihwerekyereza? Tauni kanso ekahinguza ekiragiro kya buri mushuubuzi kushashura shiringi rukumi reero aba hoteeri 3000 buri kwezi okuyambaho kanso omu kuyoora kasasiro. So nituaginga abantu boona kugira ngu barasure kugira ngu tuboneze etawuni yaitu. Kwonka eitaka ku rikuba ryarabiremu otasaswire, kanso nekora ekirikubaasika kyona procedure tuteeka omu buryo bw'amateeka. So tukiine weakness, tukiine obugara omu kurundaana kasasiro kandi tukagireeberera. Bwe tuba tukuliiniize ni baneiba balabirako ffena netwejumbiramu nga kikukakatako gwe ng'omuntu netukipinga ekifo kyaffe nga kiyonjo. Nibireeta oburwaire, nibibaasa kureeta korora. Ekyakabiri nihazaariramu esiri. Naakubaire nimbashaba ngu ebintu waaba waakwata ekintu waarakyana reka kukinaga omu mufuregye. Aba n'ab'okuguma nibagira eizooba rimwe omu kwezi bakataho emishomo nk'egi kweyongyera kushomesa abantu aha bikwatiraine n'eby'obuyonjo. Gashakwa Onesmus Ndyanabo.